Kukolekwa kwemali yentsela kwanyalo kungetulu kwemali lebekuconjelwe yona, kantsi nekushoda kweluphakelotimali kwehlile kunaloko bekuconjelwe kona. Sekela Ndvuna Masondo utsi ngendlela tintfo letihamba ngayo, lemphumelelo ayiwendi umehluko longako. Njengobe kunetikweleti letibalelwa ku-4 trillion kulelive, inkinga yetikweleti isakhatsata, njengobe kubonakala ngatsi leyo mali itawenyuka ku-5 trillion wemarandi kungakapheli leminyaka lemibili letako. Kantsi kulwa nenkhohlakalo yintfo lebalulekile ekutfutfukiseni umnotfo. Khomishana Kieswetter bekaphendvula imibuto mayelana nekungenelela kwetepolitiki. I can give the assurance to the members of this committee, but also to the public, South African public, that certainly in my term as Commissioner of SARS, I have had no political interference from any of the political parties or any political leaders. I can also give the assurance that I will not tolerate any political interference. I would sooner resign than comply to any political request. I hold the fact that SARS has to be independent, administer the laws professionally, but also without fear, favor, and prejudice. I hold that very dear. Kieswetter utsi lokuvalwa kwalelive ngenxa ye-COVID-19 kuholele ekutseni kwentiwe emabhizinisi lamanyenti langekho emtsetfweni. We are nowhere near the level of work we have to do, especially in the degree of proliferation of criminal activities and the expansion of the illicit economy that we see. Notwithstanding that, in the last year, Madam Chair and honorable members, we have completed 842 criminal investigations in this area. Kwanyalo iSARS ibike imiklamo lengaphansi kwahulumende lengama-95 la ingcenye yekubanjwa kwembuso ngabhongwane nalengama-35 webugebengu.